Mary Hall Canfod Arbennig wedi bod yn enillydd yn y sioe frenhinol fel ebol ifanc. Di ennill Llambed a Glanas hefyd, un o'r prif sioe ac y rwan yn cael gyrfa yn Gyrru. Roedd y march Gwen Llanbrynmor. Sydd yn debyg iawn i'w dad os ni'n deud. O, di'n ma fe. Os ni wedi sôn mae'r marchogaeth sy'n mor bwysig, wrth gwrs, mae rhaid cofio bod y Gyrru yn boblogaidd iawn. Mor boblogaidd a heddi a oedde yn y blynyddau cynt. Dyna'r pedwar sydd yn cystadlu am pencampwriaeth y Gyrru yn y sioe frenhinol. Pob un wedi gwneud arddangosfa arbennig i'r beirniad ac o flaen reisteddau fan hyn. Ac edrych ni mlaen i weld pwy fydd yn mynd ar rhybannau adre. Mae'r rhai yn disgwyl yn bendant. A wedi penderfynu. So can weld pwy fydd yn mynd â hyn. Y stiward yn barod. A dyma ni, mae'r ail flwyddyn i Granger a Mitchell. Georgie Mitchell a Claire Granger ar llawr i ennill yr bencampwriaeth yma, y bencampwriaeth Gyrru, sioe frenhinol gyda Ciffig Cymro D. A'r Gil Wobr yn mynd i'r Gyrru preifat. Oedden ni'n licio hwn yn fawr iawn yn dweud hynny. Oedden ni, oedden ni'n trafeili'n gyffwrddus. Ie, byddwn ni digon hapus yn y cart nawr yn ni. A mae rhaid gweud, y ceffil hyn, fe gododd e a fe ath e am y cilchyn fel bencampwr. Llong gyfrchiadau i enillydd pencampwriaeth y Gyrru yma yn y sioe frenhinol, Ciffig Cymro D. Mae hyn dan barchnogaeth George Mitchell a Claire Granger. Wrth gwrs yn hen stages yn cynhyrchu'r ceffylau Gyrru yma, Rob. A wedi gweithio ti, ti'n modd o beth fi wedi cwrdd â nhw, y par ffeina gled wedi ffindio ar rhan yr ceffylau Cymraeg. Mae nhw o hyd gwen fach a helo i bawb a wrth gwrs yn neud gwaith da. Wedes i'r ail waith y gwi'n cofio nhw'n yn ennill y bencampwriaeth yma. Ac isa'n fach i un o'r sponsors yma, Gail Thompson o'r Amerig, sydd â tŷ bach yn bylth, sy'n sefyll yn wag nes yr wythnos hyn bob blwyddyn, pan maen nhw'n cyrraedd y wlad i fwynhau y sioe fawr. Gail yn magu adran by enwog iawn, Gay Fields, draw yn Amerig, a'i gŵr, Arthur Thompson, gewn ni gilo ni cipolwg o fe ar ochr ceffil, dyma fe. Mae fe yn tynnu lluniau da iawn trwy wythnos yn y cilch fyd. Dwi'n iawn i ddweud bod Ge wedi beirniadu yma yn y gorffennol? Fe nath i. Yn y baw? Y person dra mor cynta i feirniadu yma. A wrth gwrs, ie, yr adran ba, fe nath i parni. Pan gath hi yr entries mwyaf erioed yn yr adran na. Boblogaidd iawn fel beirniad y flwyddyn na. A fe rhoiodd i ceffil tramor i fod yn bencampwr yr adran B. Lieselhoff Macho, wy'n cofio, o'r Belg. Dyna ni, 2.30, Ciffig Cymro D. Bencampwr, Gyrru, sioe frenhinol Cymru y flwyddyn yma. Thank you.
Fel chi wei, David, wrth gwrs, mae'r tywydd fod newid wythnos hyn, ond mae'n cadw yn braf ar hyn o bryd, gobeithio gewn ni. Wel, diwedd y sioe cyn bod y glaw yn dod. Pencampwr y Gyrru yma yn y sioe frenhinol yn 2016. Georgie Mitchell a Claire Granger gyda'r march D, Cobin Cymreig, Ciffig Cymro D. Thank you.